Shillong Teer formula channel narokno lamsago bayasong tini 24 tarik 8 March 2023 ni narokno house ending goti tai booking number tibano narok channel no sajak khangkai subscribe khaidi tai narok video no hamjak khangkai narok bayasong no share khaidi tai narok ani channel o sapta o 3 থেকে 4 বার narok success manano engke narok o 3 থেকে 4 বার jodi success nana hini jodi khao song khangkai narok channel no subscribe khairi mano jodi 3 থেকে 4 বার success naya sabron success nana kai engke bayasong narok channel no subscribe khai tongmano tamoni engke ani oro sapta o 3 থেকে 4 বার se success mannai aboni bara tai success ongui mano ungyai mano abo no ang guarantee riya engke narokno sapta o 3 থেকে 4 বার 100% narokno success dinai engke narok no ang booking goti berinai tai house ending tai goti narok je musungmani abono narok play khai mano bayasong. Hello friends engke tinini house ongkhade rongni bagoi ang tipika narok house o tini salo narok 9 tai fourth house narok tini sala play khai mano tai narok ending ko play khai manai je tinini ending ongkhade 0 tai 5 ending narok play khai manai engke bayasong narok jeng 2 din success khai manliya abono recover khaina bagui narok o number no kisa narok ni je man khangkai recover ongma jate narok amai ke thungdi a recover khlaimaya sak ang narok no je khepana success dinai je narok je recover maya sak narok play khai tongdi engkai bayasong narokno house tai ending rikha narok sajak khangkai play khai mano sajakhai narok play ta khaidi engke bayasong narok video no skip ta khaidi skip khayai current nai khangkai belai na sanai engke bayasong tabuk narok no ready wano normal goti engke bayasong tini ni normal goti ongkhate tini normal goti ongkhate narok thungui manai 42 18 55 tai 56 engke bayasong narok no oro 4 ta number ikha normal narok abono no play khai nai di tini narok ni busuk loss ongtong jate abore cover ongma jar khayai narok play khaidi bayasong engke si narok ni je loss ongmani abore cover oi thanai engke je channel o kwtalang tongnai rok borok bo narok ni hisaboi no play khaidi ar jodi je loss ongoi tongnai rok 2 din borok recover ongma jar khai play khai engke bayasong tabuk narok no riwano hit goti engke bayasong tini ni hit goti ongkhate narok bagoi narok no ang sajak miyafro 25 rupees kai thungini engke tin salo narok 30 rupees kai narok play khailai di engke narok 30 rupees kai play khailai di engke tini ni 61 51 31 68 58 38 engke bayasong narok tini 30 rupees kai play khlai di 30 rupees kai play khai kanga jate narok ni loss ongmani abo recover ongma jar khe engke bayasong je hit kutiyo 20 rupees kai pano 25 kai pano narok play khai mano engke hai pano narok ni loss ongla je success man khangkai engke bayasong tabuk jeng thanglai je sini booking guti go engke bayasong sini booking guti ongkhate narokno 3 ta number booking guti rijak 62 tai 32 tai 32 tai kaisa 82 engke bayasong miyafro narokno 8 house rimani 8 house to manjakha kintu guti bangui thangui 90 o thangka engke kaisa therma bai jeng house o success maliya bayasong engke je booking thungnai rok abono no play khai tongdi engke narok ni success manano hinui narok salsa o booking guti no success manano engke bayasong jeng abono 30 30 tarik 8 March jora jeng play khai nai 30 tarik 8 March jora jeng play khai success nai khe narok no next riwano engke bayasong je booking guti play khainai rok narok abono no play khai tong jodi bayasong engke je tini kwtal ongoi an channel o subscribe khai phainai rok narok bagoi booking guti ongkhade
baya sang norong bagui booking guti angkha tini je kotal subscribe khainai rok ni bagui norok je kuno kaisa oron choice khai norok booking guti nai mano hingke 097 2802 46 56 10 hingke norok no oro 6ta number booking guti rekha je baya sang norok kotal ongoi jodi channel o subscribe khai tongkha hingke norok o number no norok booking ni hisaboi thwng tongri tini 24 tarik tini 24 tarik simi norok play khai tongmano je hingke norok jodi obono pura thwngnai hingke norok regular thwngui mano ar jodi norok oron je kono kaisa choice khai norok booking guti thwngui mano baya hingke norok an channel no sajak hingke channel no kisa share khai ridi baya sang norok ni hamjangma tai chubama bai an channel tero khai kusugo kai tongo abon bagui norok no belai hambai maru tamani hingke norok ano chubama bagui hingke baya sang asuk kok sai bai tong oron mathangano norok jodi ano kok buji hingke please comment kai sadi norok no ang sajak je 3 থেকে 4 বার norok success nei hingke 2 bar to norok no success okha hingke tai 1 bar success nan tongkhu hingke abo chang tai 3 din bisingo norok no success diwano tai 1 bar yakha 2 bar success diwano 100% norok no success nei hingke baya sang asuk kok sai oi chang asung no aro no mathak lai sinai baya sang jotono no hambai।